Siumut siulersuisuunerisa ippassaq Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond Folketingimut qinigassanngortinniartoq nalunaarutigaat. Maannalu oqaluttuarisinnaavarput Inatsisartuni kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap Aleqa Hammondip nunatta karsianit atorsimanera nalilersoqqammeraat. Isumaliutissiisullu naapertorlugu isornartorsiorneqangaatsiarpoq. Aleqa Hammondip Folketingimut qineqqusaarniarnera pillugu isummat assigiinngeqaat. Tassa ullut taama ikitsigereertigut nunatsinni imaat, kikkulluunniit politikerit taamatut siunissamut suliniuteqarusuttut ammaffigisariaqarpagut. Nunatut ingerlaqqissagutta. Soorunami eqqarsaallannarpoq tusaqqaarakku immaqa qamuuna aalassappunga. Kisianni eqqarsaatigillualerakku sapeeqaaq. Aamma sulerusunninneq takutippaa. Siumup ippassaq siulersuisuunerisa ataatsimiinnerani Naalakkersuisut siulittaasorisimasaata Folketingimut qineqqusaarnissaa nalilersuiffigineqarpoq. Innersuussimasorlu oqaaseqarusuppallaanngilaq. Inuit ataasiakkaat pillugit oqaaseqarusunngilanga, imaat inuit ataasiakkaat taasiffigineqarnerat aammalu nalilersuiffigineqarnerat pillugit oqaaseqassallugu pisussaaffeqannginnama. Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaata nunatta karsiata 2013-imi naatsorsuutaa pillugit maj 15-ianni, tassa ullut 15 matuma siorna, ima erseqqissutigisumik saqqummiussaqarput, issuaaneq aallartippoq. Naalakkersuisunut ilaasortat Namminersorlutik Oqartussanut akiligassaqarnerat naatsorsuusiornermi ilitsersuummi aalajangersakkanik unioqqutitsineruvoq, issuaaneq naavoq. Tamatumunnga tunngatillugu Siumup siulersuisuni ilaasortaq Jørgen Wæver Johansen ima oqarpoq. Eqqartuussivimmi eqqartuunneqarsimanatik sassarusuttut taakku periarfissinneqarnissaat soorunami inissaminiippoq, aamma uagut Siumumi immitsinnut eqqartuussisunngortissanngilagut, inuiaat ima ikitsigaagut piginnaanilittortagut tamaasa malersorlugit tarniarutsigit erniinnaq immitsinnut tamakkertussaavugut. Aleqap Kalaallit Nunaat Danmarkiminngaanniit avissaartikkusukkamiuk. Taava eqqumiitigaara Danmarkimiikkusuttoq. Sooq maani Kalaallit Nunaanni taava sulerusunngila? Assersuutigiinnarlugu inuit kukkusuttut imaluunniit arlaatigut pissusilersortut eqqunngitsuliortut tamaasa tunuartitertitassagutsigit isumaqarpunga eqqortuunngitsoq. Tassa Siumukkormiuvissuuvunga, aamma Siumukkormiut inuit sapiitsorpassuit akornanni ilaavunga, aammalu nuannaarutigivara siulersuisuunera ataatsimoorlutik inassutigimmannga Siumut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortitassatut ilagimmannga. Folketingimut qinigassanngortitussat Siumut sinnerlugu maannakkut tassa saqqummiunneqareerput. Ippassiamikkunnumut tikillugu Folketingimut qinigassanngortitussat Siumut sinnerlugit ilaattut ilimagineqaleraluarpoq Jens Erik Kirkegaard. Tamatumunnga tunngatillugu Siumup siulersuisuni ilaasortaq Jørgen Wæver Johansen ima oqarpoq. Uagut partiitta sassartitassaatut piukkunnarnerpaatut inuit sisamat toqqarsimavagut assigiinngissutaartunik piginnaanillit, assigiinngissutaartunik piukkunnaatillit, taakkulu tamarmik qanoq nalilerneqarumaarnersut juunip ulluisa 18-ianni paasissavarput. Ja, men hun har sådan en blakket renommé, altså, Aleqap tusaamaneqarnera tatiginartuunngilaq. Maani atorsinnaanngikkaanni taava Danmarkimi politikeringorniarneq eqqortuusorinngilara. Neriuutigaara kalaalerpassuit Aleqamik qinersissanngitsut.